Ave Maria in Latin. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei et Mater nostra, ora pro nobis peccatoribus, inunda totum illud humanum genus cum gratia tua, flamma amoris, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.